Dís mar íomh carta Gaeilgeachs for géadfáilte staachtaí an físeán sa is mise I mar hain agus inniuh ham si gimmert in Fortnite Battle Royale ag an tús ar sa foscríomh leis an ganéil agus ardó go hart an físeán mar bhfuil siad go sa go fólíonn agus fan go bheith míad an fedlam inrad saimúil agus fiúntaach chéanamh sa inniuh. Ham si gimmert Fortnite an bhád namar go le daoine agus de bheas mé gur chódam sa físeán a hafad intí ionas go mbeadh rud éigean fiúntaach déanta gom lé. So fan go bheith míad ná an fedlam físeán just dhéanamh. Okay, so how should I conduct and so I need to track team chuck sugar piston. Okay, ham sé fós bio, breaks le dia. Céir bhí ar báinnig mo gcuine. Se gad lom ní raibh ach an... Ní raibh ach an crossbow aige. Trid halan sa. Isteach len. Here? Okay. So, ha gachaine ar an taobh sin de pleasant mar bh niseach sean scoil daoine an sa go fóil.
Well, Hashi Donna Q and Mahashi Tilsa. Okay, Hampshire Pleasant Park Ogle. Cara bhí ar bhannaige. Ó, gur míl má go as nábar far bhach. Okay. Tá sé an tábhachtach go leor ábhartógáil a bheith gosa mar bhfuil tú in ann tú héna cosint as a bheith tógáil go gasta, dheofaidh tú annach chuir damáiste sachs cupíonn san gléasa, so is gá siú riachtanach bheith an tógáil i gceart agus never mé céir a bhís chun rá ach yeah, just mar bhfuil tú in ann a bheith tógáil a tú frigáilta maximach. Bham si dúisteach go mór le daoine ar ben an tógáil gasta agus go héifeachtach, you know. Chun mé héana chosint ó an amach damáiste. Agus cumála sin is gá bheith ná bheith ag tógáil a gúna daoine eile mar má bhíonn tú níos airde ná do chéile córic an duine thug trid leat. Má bhíonn tú níos airde ná iad ha bontáiste uafásach mór go orthu.
mar cínta. Conas nar thug sé fin aragro san san. Ooh, not a good stuff, Jessica. An launch pad gom sin goras. Déidir ceis go méid sé anúsáideach. Buíochas le dia. Okay. Jesus Christ, okay.
Fuck. Okay. An sé fós bio ní le trúr fáca. Bhí sé anna messy, bhí sé grána. Bhí is faoi bhrú gan stad ach dair glam gachain eile warú go dtí seo. So, níl sé ród anna. Agus faoi láthair ar leid is lums an talamh ard. Cáil siad, meastú. Oh. Yeah, rinne mé dermad é ará le a go raibh trapiste an san bhach. Slán! Sin é, sin an bua. Ok, gur míl má gwibh as bheith fécinn ar an fís an sa, sin bua jazz 10 nuair martha gomsa sa deire, níl sin rodana. Go dtíon céad uair le slán.